Яңыраҡ Башҡортостанда райондар буйлап сәс бөртөгөн алып йөрөгәннәр бит әле. Мәҙәниәт йорттарында, клубтарҙамы ҡайҙа күрәтеп, гитара монда ҡурай тартып, бер сәс бөртөгөн тамаша ҡылып йөрөнөләр. Иғландарҙы күргәнһегеҙҙер бәлки. Һәм ҡайһы берҙәр, бына рәсәлтәрҙә ҡарап ултырам, теге муллаларҙың, имамдарҙың, унда мосолмандарҙың, унда бармағыҙ, унда барырға ярамай тигәнен күрәләр дә, ишетәләр дә. Был сәс тураһында ғөмүмән сәстең үҙе тураһында насар уйҙарға ла төшөп киткәндәр ҡайһы берҙәр. Әле уҡып ултырам да. Шуға был мәсьәләгә әҙерәк аныҡлыҡ индереп китергә кәрәктер дип уйлайым инде. Кәрәк инде, кәрәк. Ғөмүмән бәрәкәт алыу исламда бар. Ғөмүмән бәрәкәт, тәбәррук дигән нәмәкәй. Яғни Аллаһ Тәғәлә ҡайһы бер кешеләргә, ҡайһы бер ваҡыттарға, ҡайһы бер урындарға бәрәкәт бирә. Үҙе кемгә теләй, нимәгә теләй бәрәкәт бирә. Шул иҫәптән пәйғәмбәрҙәргә лә һәм шул иҫәптән Мөхәммәд пәйғәмбәргә лә саллаллаһу алейхи вассалам Аллаһ Тәғәлә күп итеп бәрәкәт биргән. Пәйғәмбәрҙең саллаллаһу алейхи вассалам теле саҡланда уҡ сәхәбәләр унан һәр ваҡыт бәрәкәт алырға тырышып йөрөгән. Бәрәкәт алырға, йәғни мәҫәлән, хажым әлендә сәсен аламы, һаҡалы оҙонайып китте, һаҡалын ҡыҫҡартамы, алынған сәстәрен бүлешеп алғандар үҙҙәренә, унан бәрәкәт алып йөрөр өсөн. Әлбиттә, шәриғәт сиктәрендә ниндәйҙер илаһилаштырып нитеп түгел. Ә бына кешенән шулай бәрәкәт була инде. Хатта бына ҡатындары ҡай ваҡыт Мөхәммәд пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи ва саллям йоҡлаған ваҡытта уның тирен тирләһә, теге тир сыға бит, тир бөрсөктәре. Шуны йыйып алғандар. Бөтә нәмәлә бәрәкәт булған. Мәҫәлән, һыу эсһә, эскәннән һуң әҙерәк һыу ҡала, шуны бүлешеп алғандар, эскәндәр йәки һөртөнгәндәр, нимә эшләгәндәр. Шуның кеүек пәйғәмбәрҙәрҙең, Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең, бүтән пәйғәмбәрҙәрҙең бәрәкәте булған. Әйтәйек, мәҫәлән, Йософ пәйғәмбәр үҙенең күлдәген ебәрә бит атаһына, Яҡуп пәйғәмбәргә. Яҡуп пәйғәмбәр шуның күлдәген битенә һалғас, күҙе кире асылып китә. Әйтәйек, Мөхәммәд пәйғәмбәр әйткән бит, таң мәлдәрендә бәрәкәт була тип. Иртәнсәк кем иртәрәк тора, шуға бәрәкәт була тип әйткән. Йәки мәсәлән, ризыҡтың төбөндә бәрәкәт була тип. Кеше мәсәлән бәрәкәт эҙләп, бәрәкәткә өлгәшергә теләп, ризыҡтың иң аҙағын тик ашап ҡуя икән, был рөхсәт ителә, мәсәлән, шәриғәттә шул мәғәнәләр бар инде. Йәки әйтәйек, ниндәйҙер урындарға, Мәккәгә, Мәдинәгә, ниндәйҙер ерҙәргә, Шам ерҙәренә, унда Йәмәнгәме, ҡайҙа Аллаһ Тәғәлә бәрәкәт биргән, ниндәйҙер ерҙәргә бәрәкәт биргән. Кеше мәсәлән бәрәкәтле булыуын теләп, йома көнөндә яңы өйгә күсәме, шул мәғәнәләр бар бит халыҡта ла. Хатта ҡайбер кешеләрҙең, мәсәлән, әйтәләр бит, ҡулы ҡотло тип. Мәсәлән, шул кешенән эшләтәйек, шул кешенән бешертәйек, уның ҡулы ҡотло тип әйтәләр бит халыҡта ла. Яғни ниндәйҙер кешеләрҙең бәрәкәте була. Аллаһ Тәғәлә шулай бирә кемгәлер. Изге кеше булғанғамы, тәҡүәле булғанғамы, ниндәйҙер сифаттар арҡаһында ҡайбер кешеләргә Аллаһ Тәғәлә бәрәкәт бирә. Һәм был бәрәкәт менән ҡулланыу, был бәрәкәткә өлгәшергә теләү шәриғәт сектәрендә, әлбиттә, шәриғәт сектәрендә ярай. Бында бер ниндәй насарлыҡ юҡ. Шуға ла, әгәр ысынлап та Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең сәсе булһа, кемдәлер, саллаллаһу алейхи ва саллям, ысынлап та ышаныслы сәс булһа, уны үҙе менән алып йөрөүе, уның арҡаһында Аллаһ Тәғәлә бәрәкәт бирер тип көтөүе, өмөт итеүе, был рөхсәт ителгән нәмәкәй. Бында бер ниндәй ҙә оронсоҡ юҡ инде, бәлә юҡ. Бында эш икенселә, бына ҡайберҙәр әйтә бит, унда бармағыҙ, унда йөрөмәгеҙ тип, унда сәс арҡаһында түгел. Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең сәсендә эш түгел, ә бында саллаллаһу алейхи ва саллям. Бында ана шул кемдәрҙең шул сәсте күрәтеп йөрөүендә эш. Ул сәс бит инде күп ерҙәрҙә бар. Башҡортостанда бына лоғат тиклемдә булған бит ул сәс. Бына ҡайҙалыр, Өфөләме, ҡайҙа һаҡлана ул. Һәм мосолман йәмһүриәттәрендә, республикаларында ул бармы, Татарстандамы, ҡайҙа, Дағстандамы, яки бүтән ислам илдәрендә ул сәс бөртөктәр ныҡ таралған ул. Ҡайына ни тиклем ышаныслы икән, икенсе мәсьәлә. Тикшереп буламы, булмаймы, уныһын белмәйем инде. Әммә һәр хәлдә ул сәс нимә таралған нәмәкәй. Һәм Башҡортостанда ул быға тиклем булған. Һәм бына был әле күрәтеп йөрөүселәр, Хақҡанилар тигән секта бар бит инде. Бына шулар, бына төп бәлә. Шуларҙа эш. Хақҡанилар сектаһы бит инде. Улар Башҡортостанға килеп ингәндән үк ялған менән килеп инделәр. Бына ҡасан 10 йыл элекме, 15 йыл элекме килеп инделәр бит инде. Килеп ингәндә үк Башҡортостанға ялған менән килеп инделәр һәм уларҙың һәр йыл, һәр аҙымы, һәр эше ялған менән теге оҙатылып бара бит инде. Ялған менән, боҙоҡлоҡ менән, теге фасиҡлыҡ менән, нимә менән теге, ни менән килеп инделәр. Нарастауҙа теге сәхәбәләр ята тип килеп инделәр бит инде. Кипрҙағы теге Назим Хақҡани тигән, уларҙың мин бөтә әүлиәләрҙең батшаһы, мин бөтә әүлиәләрҙең солтаны тигән бер кешеһе бар инде. Кеше була торған элек. Мин теге тамуҡҡа индерәм кешеләрҙе, йәннәткә индерәм тип, бына шундай үҙен пәйғәмбәрҙәрҙән дә өҫтөнгә һанаған бер кеше инде шулайыраҡ. Уның турала ғалимдар да күп яҙған, бөгөнгө заман бүтән суфийҙар ҙа уның турала яҙғандар, алдаҡсы, уға ышанмағыҙ, боҙоҡ кеше тип. Һәм шул кешегә баяғы килгәндәр бит инде ниҙәр, Килдиндәр. Килдин бына әле кем тип исемен алғандар үҙенә. Икенсе исем алып йөрөп ул. Шул Килдиндәр барғанда бит инде,
фотолар апаргандар. Мына бездә ошында каберләр бар, кайын хәндә сахаба әйтә дип. Бу төртеп күрәткән бит инде. Төртеп күрәткәндә Аллаһ Таала шулай итеп эшләгән, Идүкәйдең мәкәндең каберен төртеп күрәткән бит инде. Һәм булар шул ете калды бит инде. Баягы Нарыстауда Идүкәйдең каберенә монда сахабалар әйтә дип, текәшенә горып та куйдылар бит инде. Аксалы кешеләр бит инде. Һәм Текилдин заманында нидә эшләгәс, телевидение нимә терһәндә шунда бер мөдир булып йөрегәс, шул якта нидәр лә бар бит инде, бәйләнештәр лә бар. Гәзитләрдә, телевидениелә, БСТла күп итеп нидәр сыгарып, тапшырулар эшләп, бына монда сахабалар ята дип, тарихчыларның да һүзенә карап тормай, теге археологтар нидәр әйтеп караны бит инде. Иптәштәр монда, афу итегез, монда тикшердек тә ул, монда калып каранык та заманында дип, монда бит нидәр ята дип, моны шул кеше ята, эргәһендә шул нәмә ятайын, бул нәмә ятайын, шунда һөяктәр табылды дип. Бул каберде тикшердек, теге каберде тикшердек дип әйтеп каранлар бит инде. Юк та юк дип, монда сахабалар ята дип, шул кабердән өстенә тикшерелгән, өйрәнелгән, онда сахаба ятмаганы билдәле булган каберләрнең каберлектең өстенә кәшәнә куеп, монда сахабалар ята дип әйтеп та куйдылар бит инде. Ул гына түгел, монда дәүләкәндә кайда Нарыстадан тыш тагын бер сахаба ята дип монда әйткәндәр, монда ниңәлер билдәле алман ишкәлләрне, кеше йөрмәне микән? Ягъни Башкортстан берничә урында сахабалар ята дип әпкелеп сыгардылар инде. Татарлар да әйтеп караны. Сахабалар бездә ята бит ул дип. Бер санта бар инде, уйлап караң. Алактан мына монда карта буйлап төртеп күрәтләр. Мына монда Урал батыр ята, пайгамбар ята дип. Тагы онда барып кабер асалар, тегендә барып кабер асалар. Монда пайгамбарлар ята, тегендә сахабалар ята дип шайтып. Алдык монан килеп инделәр бит инде. Шан ул гына түгел, бая каберләр тирәләй концерт куялар бит булар. Уларның күп эшләре әсендә христиандардыкына, яһудилардыкына охшаган. Ә моны концерт куюлары ул хатта улардыкына охшамаган. Моны ничек яһудилар менән христиандар каберләргә барып зиярәткә барып концерт куя бермәйдер дә инде. Бар хатта менә шул яктан да белмәйм нинди диндән алгандардыр. Мин үзем итләгәндән бер диндә ул итләй алмадым, хәтерләй алмадым, кай диндә бар икән. Бәлки берәй теге Африкалыгы тик карагай кабиләләрдә бардыр инде. Нидер? Каберләргә барып концерт кую дигән нәмәкәй. Нарыстауда мошында бейдер, катын-кызы бейдер, онда гитара, курай тартып, нитеп, сәпәкәй итеп шайтып утырлар бит инде. Менә уны кай диндә күрергә була? Яки мәсәлән, яңарак Алдар батыр каберен аста бит бер янда. Алдар батыр каберенә барып, шунда аргамак нидә концерт кую бер инде. Ул менә искитерлек эштә инде. Менә диндән ничек итеп шулай менә көлмәк кирәк. Динде ничек мәсхәрә итмәк кирәк. Менә шунда сиккә барып иткән кешеләр. Ярый алдап кабер асалар. Алдап кабер асалар да, шуның тирәләй тагы концерт куялар. Менә нидән Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә күреп итеп мәсхәр итә. Ул диндең д хәрәфен ихтирам итәләрме, хөрмәт итәләрме, алар юкмы? Менә шунда ла хатта шик бар. Аттырак инде алар. Шуның кеше сакалар бит каберләргә. Шунда ла ничек кеше килгәнендә улар менә хатта шуны ла дөрес дип яла алмыйлар бит. Кабул итеп, танып яла алмыйлар, ә менә бар арттырып, нитеп алдап язып куялар. Мәсәлән, быел нигә Россия көненә дип нигә елганнар? Нарыстага елганнар. Егин кем исләһә, теге мәңге яшәгән Россия, мәңге үлмәгән Россия мәңге булһын, мәңге яшәт дип шундай хүзәрмән дуа кылалар. Бая каберләргә борылып торгандар да, уратып каберләргә карай кулдарын күтәреп шайтып дуа кылып торалар. Шуны телефонга төшереп алгандар инде видеога. Ондагы булган кешеләрдә шуның фото, видеоларны күреп була, монда 1000 кешегә тулмай, 1000 кеше түгел, онда хатта 500 кешегә туламы юкмы? Ну, кешеләр әди елган инде. Шуны гына 10 000 кеше, шунда менә 10 000 кеше дип теге интернет тултырып, селтер тултырып язып куйгандар. Шуны үзләреннән теге бер вәкилләрдән сорагандар, ну, ничә монда 10 000 кеше дип яза, онда ничә булат күреләтә алдайга, шунда 10 000 кеше түгел, 1000 кеше бармы юкмы? Ничә булат алдайга дип. Без монда теге нидәрле хананык дип нимә килә ул? Фәрештәләрле хананык, изге рухтарлы хананык, нимә дип шунда бер мәтиб язып куйган. Менә шул хәтта мусламандарды, мәскәү итеп мусламандарды үзләренең ярсәндәрендә алют кешеләрне күреп шулай кыланалар. Бернде аят та юк, намаз та юк. Әзер кенә кешенең менә мусламанның сидык дигән ни булырга тиеш. Менә дөреслеккә әзрәк була ынтылырга тиеш бит мусламан кеше. Уга каршымы, уның яклымы дөреслек, барыбер дөреслекне танырга, кабул итәргә тырышырга тиеш. Аларның менә шундай нәмәһе юк менә. Баштан аяк Аллаһка ялганга сунган кешеләр. Шул ук менә баягы сәс уятып йөргәндә лә нитә уйлайм инде, бәлки бу сәсне нисек итеп кулланырга икән дип аптырагандар да бәлки. Хәдисләрдә, нидәрдә, аяттарда юк бит инде бу кешеләр нисек итеп бу сәс менән нимәсләргә дип. Баягы христианнардан алгандар микән дип уйлап куям инде. Христианнар шундай нәмә бар бит инде. Үзләренең святой Матрона нәмәләрен шунда теге мощаларын алып йөрдәр бит. Шул ук үлгән кешеләрнең нидәрен, аякларын, кулдарын шунда сиркәүләр буйлап, ил буйлап алып йөрдәр. Гастроль һәм итеп. Шулардан күргәндәр дә менә улар да бит нишет кешеләр әйтеп куялар да. Аяктымы, кулдымы, үлгән кешенең күрәтер өчен, тәннән бәрәкәт алдыртыр өчен дә. Тыйдып куялар, шайтып сукындыралар бит инде. Сукындыралармы, үптерәләрме шунда. Булар да шулармы кыланы. Христианнардан күсәргәндер алгандар, ягъни яңадан уйлап та тормагандар.
Шунда ла мына теге нимә дип әйтәм дигән кешеләрдән дә ишетелеп, яки унда видеолардан, фотолардан да күрергә була моны. 10 кеше килһә, 100 кеше килде дип язалар. Уларның моны нидәре бар? Мен дип әйтәм икән. Алдак менә уларның шуатлым тамырларына һеңгән. Бөтәне менә алдыйлар. Шуга ла шуга ла монда эш менә нидә түгел. Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсе түгелме? Унда эш түгел. Әмма кемдәрдер шуны күрәтеп йөрүендә эш. Моны 10 тапкыр алдаган кешенең, яки мен 9 тапкыр алдаган кешенең 10 тапкыр алдау мөмкинме? Мөмкин. Яп-ябай. Ул моны еп-еңел алдай ала. 9 тапкыр алдаган кеше 10 тапкыр да алдай ала. Шуның кебек монда ла ул 9 тапкыр алдаганнар икән хаккайндар, ничек 10 тапкыр уларга алдамаска? Улар моны бөтә эштәре шуга корылган бит, алдакка корылган. Шуга ла алар мәсәлән бүген әйтә икән, бездә сәс бар, без сәс алып килдек дип әйтә икән. Әлбәттә безнең шикләнергә безнең нигезебез бар. Һез иптәшләр моны ярый, әлхәмдүлилlah, Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсе, әлхәмдүлилlah, без аны яратабыз. Әлхәмдүлилlah, бәрәкәт унан бар дип. Әмма һез бит иптәшләр, һез бит гафу итегез, һез бит баштан алдаксы булдыгыз. Һезгә ничә бит ышанырга тиеш. Шуга ла менә шуга әйтәбез, онда йөрмәй халык бармагыз дип. Чөнки уларга ышаныс юк. Моны баштан алдап йөргән кешеләргә ничек ышаныс булырга мөмкин? Менә әйтик, суфыйдар улар гына түгел бит, Башкортстан суфыйдар күп тә инде, төрле-төрле. Менә әйтик, мин ниләрне беләм. Осман Рутубаштың шәкерт ниләре бар, мөритләре бар, Башкортстанда вәкилләре бар. Хатта улар килеп мәсәлән әйтһә, менә бездә Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсе бар, саллаллаһу алейхи ва саллям, уның сәсе бар дип әйтһә, уларга әле ышанырга булыр ине. Ну мин үземдән әйтәм инде. Әзрәк була тик дөреслеккә ынтылган, сөннәтне тотырга тырышкан, менә шундай кешеләр итеп күрәм инде. Аллаһу тәгалә галим. Алдакта тотылып, нитеп йөргән кешеләр итеп белмәйм инде. Шуга улар хатта әйтә, менә бездә сәс бар дип, уларга әле ышанырга булыр ине. Ярый, әлхәмдүлилlah, машалла дип. Менә бу кешеләргә бер ничек тә менә ышанып булмый, гафу итегез, бер ничек тә ышанып булмый. Шуга ла менә эш нидә түгел. Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсендә эш түгел, саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә ошо хакканилар дигән сектаның алдаксы булуларында эш. Менә шуга ла без анда бармагыз, йөрмәгез дип әйтәбез. Шуга ла искәртеп әйтәм, менә кайбердер селтәрдә язып ташлагандар, мәсәлән, теге шайтандың сәсе дип нимәкәй, астагфирулла. Унмак ниләр язмагыз иптәшләр, кардәшләр. Кем унда ямаш язган, кем унда нык хисләргә бирелеп китеп язган. Хатта мәсәлән 0,0001% ихтимал булһа ла, ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсе икәнлегенә, саллаллаһу алейхи ва саллям, шайтан сәсе дип язарга ярамый бөтенләй. Уның өчен тәүбә ителергә тиеш, тәүбә итәргә кирәк һәм Аллаһтан гафу итәргә кирәк. Ундай нәмәләрне юып ташлагыз, ундай нәмәләргә. Мөхәммәд пәйгамбәрнең сәсе, саллаллаһу алейхи ва саллям, унан бәрәкәт алып була, ул бәрәкәтле нәмәкәй. Әмма бында уның сәсеме түгелме, шул бер һорау булһа, икенче һорау, икенче мәсьәлә, зур бәла, хакканилардан алдаксы булуларында һәм уларның һүзләренә ышанып булмавында. Шуга улар райондар буйлап күрәтәме, күрәтмәйме? Уларга йөрмәгез, уларның теге сәс тиюләренә ышанып булмай. Я бисмилlah. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля алихи ва аля асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.